Phatar hani khoroktham bwrwi sephornai eba sikokno romkha Bishalgarh thana police. Patimao sawi mankha, thangnai April ni 4 salmario Gokulnagar rasta matha auto stand ni simi Bishalgarh o phaikha umor 70 ni Basna Saha. Bishalgarh New Market sokpai kheno auto driver no malkhung kamani rang rwna naikheno nukha bini bag kwrwikha tei belai kheno wanajakha. Ulo Bishalgarh thana o kaisa koksilchamung rwkha, Gokulnagar rasta mathani simi phaiphuru auto malkhungo phatarni bwrwi khoroktham tongo hwnwi bo sawi mankha. O koksilchamungno twino police nairwtwkmungo ongkhorkha tei swrang salni diporni dam damsa soti thamchi swk tamani jorao khe sawi mankha, rasta mathao khoroktham phatar hani bwrwirok nukha hwnwi tei police rok borokno romwi tubukha Bishalgarh thanao. Thanao jora kolok romwi kok sipirmani yagulo o bwrwi khoroktham rangchak rang khongmani gosikha. Ulo police rok o bwrwirokno tubuwi Jogendra Nagar station no phaikha khe aroni rangchakni chain tei bag mankha. A bwrwi khoroktham romjaknai rok wngkha Rinki Paswan umor 22, Rinku Paswan umor 25, Aishwarya Paswan umor 19. Borokno sangrong salo Dorbar Nagar twisajaknai. এখানে পরশুদিন আমার ভাইয়ের ঠাম্মা আর কি, ঠাম্মা অটো দিয়েছিলাম, মধুপুর থেকে বিশাল যাইতেছিল। তো যাওয়ার পথে তিনজন বিহারি উঠছিল আর কি। তো তিনজন বিহারির ওদিকে তাইনে খুব কষ্ট পাইছিল, যার লিগে তাইনে তারা ভাড়া টাড়া দিয়ে দিছিল। তখন তারা কি করছে, তারা যখন অটো থেকে নামছে, তাইনে স্বর্ণের একটা উপরে একটা চেইন আসলো, তো চেইনটা তাইনে বুড়া মানুষ তো পরতে পারতেছিল না, যার লিগে তাইনে ব্যাগের মধ্যে রাখছিল। তো ব্যাগের মধ্যে রাখছে পরে তারা যে গেছে, এরপরে ব্যাগটা এদিকে তারা ই হয়ে গেছে গা। তো এখন অটো ড্রাইভারের উপরে, তারা বিহারিটারে আজকে 2 দিন পরে বিহারিটারে পাইছি আমরা। পাওয়ানোর পরে আজকে এটা ধরছি। অনে নাইলে বিহারিটার কাছে আছে, নাইলে অটো ড্রাইভারটা যে আছে, তার কাছে থাকবে। দুইটা থেকে যে কোনো একজনের কাছে থাকবে। কোন জায়গায় তাদেরকে আটক করা হয়েছে? এটা এখন রাস্তা মাথা, রাস্তা মাথা স্ট্যান্ড, অটো স্ট্যান্ডের এখানে। পুলিশ আইছিল এখানে? হ্যাঁ, এখানে আছে। তারা কি নিয়ে গেছে পুলিশ? হ্যাঁ, এখন নিয়ে গেছে। কয়জনরে নিয়ে গেছে? ওখানে তিনজন মহিলা, একজন ছোট্ট বাচ্চা।